स्टार्ट झाली. हा चलो अंदर फेरी. ओके अबाउट दोस ट्रायंगल एंड ऑल यू हैव सक्सेसफुली डन ना. सपोज इफ स्क्वेअर आय विल गिव यू हा हियर क्यू हियर मायनस क्यू हियर क्यू हियर मायनस क्यू देन व्हॉट विल हॅपन लाईक दॅट. सांगा मला जस्ट टेल मी व्हॉट विल हॅपन. फोर्स एफ नेट ऍट सेंटर विल यू डू सर सांगा हे हा सांगा. हे तो प्रॉब्लेमच होते हे बघ सर दोन्ही फोर्स त्या सी साईडला जातील ना. पण ते वी हॅव टू कॅल्क्युलेट. सपोज व्हॉट यू टू फर्स्ट डू फर्स्ट कीप द टेस्ट चार्ज हिअर. हे तुम्हाला कोण सांगत नाही. दॅट इज नॉट गिव्हन इन प्रॉब्लेम. टेस्ट चार्ज म्हणजे कुठला युनिट पॉझिटिव्ह चार्ज करेक्ट. आता युनिट म्हणजे मीन्स व्हॉट. युनिट मीन्स मॅग्निट्यूड वन. अँड नाव वी विल चेक व्हॉट इज गोइंग ऑन. सपोज दिस इज अ प्लस ना अँड दिस इज मायनस करेक्ट. अरे सॉरी दिस इज प्लस. हा नाव दिस इज माय प्लस चार्ज ना. नाव गो ऑन डूइंग प्लस विल रिपेल करेक्ट. अरे अरे काय मला ते हलवतच येत. वेट वेट आय एम न्यू टू दिस ना सो देर इज प्रॉब्लेम. दिस इज माय प्लस. सो नाउ व्हॉट विल हॅपन. दिस प्लस विल रिपेल विच दिस दिस वन अँड दिस मायनस विल अट्रॅक्ट नो. अरे सर हॅलो. येस सर हॅलो. समजलं. सो देर आर टू फोर्स. सपोज आय विल कॉल दिस ओ आय विल कॉल दिस टू बी ए बी सी अँड डी. सो दिस विल बी व्हॉट फोर्स ऑन ओ बाय सी अँड दिस विल बी फोर्स ऑन ओ बाय ए करेक्ट नो. हॅलो. येस सर. सेम टाइम this is positive this is positive so this will repay and this is negative so this will attract. So here I will get two forces along the same line. First will be of repulsion on O due to D. So I can write F O D and this will be F O B correct. Now Sakshi Richa understood Bhushan. Ha, yes sir. Now this total circle is 360 degree hai na. So can I say this to be 90 degree sir. Correct. Now what will happen see I quit hai na everybody. मॅग्निट्यूड आहेत ना मॅग्निट्यूड एफ ओ सी सेम एज एफ ओ ए सेम एज एफ ओ बी सेम एज एफ ओ डी बरोबर का. आता हे बघा याला सपोज मी ए म्हटलं सो दिस टोटल डिस्टन्स विल बी किती येणार रूट टू आहे ना. हा सर. हा सो हाफ ऑफ रूट टू ए मतलब रूट टू ए अपॉन टू म्हणजेच ए बाय रूट टू येईल का. सो ऑल आर आता याला जरा पुसून टाकतो बिकॉज क्वाईट मेस इज हॅपन बिकॉज डायग्राम इज देअर विथ यू. सो जस्ट वी विल ट्राय टू गेट द आयडिया वन मिनिट. इथे प्लस होतं ना क्यू इथे पण प्लस आहे ना.
मायनस क्यू मायनस क्यू स्क्वेअर घेतलाय मी. स्क्वेअर नसेल तर उलट आहे, जरा दिसताना रेक्टॅंगल दिसतोय बट जस्ट हा कन्सिडर इट एज अ स्क्वेअर. ए ए सो दिस टोटल विल बी रूट टू ए एंड सपोज आय विल मेक इट ब्लू दिस पोर्शन विल बी ए बाय रूट टू इच. सो ए बाय रूट टू एव्हरीथिंग विल बी सो दिस ऑल विल बी सेम. सो आपण काय करायचं, फर्स्ट ऑफ ऑल कॅल्क्युलेट व्हॅल्यू ऑफ ए, एकाची व्हॅल्यू काढून घ्यायची. हा व्हॉट विल बी दॅट व्हॅल्यू, दॅट व्हॅल्यू विल बी सपोज ए क्यू क्यू अपॉन ए बाय रूट टू ब्रॅकेट स्क्वेअर. सो इट विल बी रूट टू स्क्वेअर टू. सो टू के क्यू स्क्वेअर अपॉन ए स्क्वेअर, करेक्ट नो? अरे सॉरी, अंडरस्टूड? अरे सॉरी. हा येस सर. हा so this will be now what happened to this, so this will be f plus this will also be f, here also f and here also f. So easily I can get like this and slowly slowly by practice you will be able to solve, no problem. So there are two forces, this is 2f because it is f plus f and this is also 2f, correct? So if I want to calculate net force, I will understand this is also 45 degree, it's also 45 degree. So net force kasa kadacha, 2f cos 45, correct? And this also same, 2f cos 45. Now cos 45 means 1 by root 2. This also will be 1 by root 2. Root 2 and here root 2 means over runner root 2. It will be root 2f plus root 2f and direction to the end, direction downside. Other root 2f, root 2f means 2 root 2f. Correct, no? Understood? हॅलो. यस सर. हा आणि एफ ची व्हॅल्यू ही टाकायची, नेट फोर्स विच विल बी ऍक्टिंग डाउनवर्ड. अंडरस्टूड? यस सर. एनी अनदर, एनी अदर प्रॉब्लेम? Still time is remaining, so from your side if any problem is there. So mostly for problem solving I will be using this interface, okay na? Chalte hai na? Oh sir. Yes sir, chalte. Haan. Is there any problem? Kai nahi na? Nah. Nah sir. We will improve ourselves, so slowly slowly, so that there is no problem. Karana, I don't know when the lockdown will be over. And so June madhe aahe kay college suru? Ah, mostly we will start. Once lockdown is over, na, we will start college. No problem. Okay. Now I will give you idea about electric field also. Suppose electric field is given like this. So in my last lectures also I have shown you what to keep in mind. This is a field line. They start at positive charge. So here you have to consider that there is a positive charge and here you have to consider that there is a negative charge. Ah, so suppose if it is a positive charge here, so it will get repelled by this negative charge, this positive charge, and this will be attracted by this negative charge. So overall if positive charge I keep, then positive charge will go, from where it will go? It will go to the right. Right side. And, and negative charge if I keep, then this will repel, this will attract, it will go this way. Left side. So electron
So if electron is going in this way, it will be held. So its acceleration will increase. On the other hand, if the electron is going in this way, its acceleration will decrease because here its velocity will increase and here its velocity will decrease. Understood? Yes, sir. Yes, sir. Any problems with solve from module? Bhushan? All problems have you solved? No, sir. Chalde. चालू म्हणजे कधी करायचं झालं आता हो तेच रिपीट करतच होतो आता पण आता पोटेन्शियल वगैरे वर सॉल्व्ह करू नका तुम्ही आणि थिअरी सगळी वाचली का हॅव यू कंप्लीटेड द रीडिंग ऑफ द थिअरी थिअरी परत वाचून घेतली आता रोज रिव्हिजन करतो हा येस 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 रिचा एनी प्रॉब्लेम रिचा आय थिंक लेफ्ट आहे ना तिचे इथे लाईट गेली आहे वायफाय गेला तिथे ओके ओके ठीक ठीक साक्षी ओके बेटा रेग्युलरली येत राहा मीटिंगला बरोबर म्हणजे तुम्हाला लेक्चरला आल्यासारखं वाटेल बरोबर ना हा सर हा म्हणजे मला पण कसं तरी वाटतं म्हणजे रेग्युलरली रेकॉर्ड लेक्चर करायची तुम्हाला सांगायचं ठीक आहे टेक्स्ट शिकवण्यासाठी चांगलं आहे बट दिस इज अपिलिंग थोडस आपल्याला बघता येतं काय चाललंय सो दॅट इज द पार्ट Okay. So, if any other problem is there, then I will continue. Otherwise, we will stop it over here. And I will tell you important points. Haan, important points, kya kya sangit hai? Ek da sanga ho gaya. Charge. Haan, properties. Okay. You may note down with you. Ek da last apli revision hon jai. After that, काय सांगितलं कुलोम्स लॉ व्हेरी इम्पॉर्टंट हा याच्यावर प्रॉब्लेम्स आहे कंपल्सरी देन एफ एफ वर्सेस आर इलेक्ट्रिक फील्ड वर्सेस आर हे रिलेशन ग्राफ ग्राफ वगैरे आहेत ना हा सर ते पुढचे पुढचे करू नका बट ऍटलीस्ट दॅट यू हॅव टू कीप इन माइंड सर ते अल्फा रो वाले प्रॉब्लेम्स कुठले चार्ज डेन्सिटीचे चार्ज डेन्सिटी वाचून ठेवा बिकॉज त्याचे प्रॉब्लेम्स मीन्स प्रॅक्टिस करत होतो हा जस्ट करून ठेवा वन्स यू कम्प्लीट दिस ना देन गो फॉर दॅट सो प्रॉब्लेम्स ऑन इलेक्ट्रिक फील्ड बघून ठेवा problems on electric field ha huh? sir what is this problem you are knowing that E is equal to F upon Q barabar oh ha sir net electric field kiti hai na like that and for dipole also for dipole you make the practice And very important, VIMP is the equilibrium of the system. Manje tyacha asa question ahe. Where should the third charge na? be kept. So that system is in equilibrium. A topic ka ghetla hota. Oh. हे इम्पॉर्टंट आहे हे सगळं शिकवलेलं आहे तुम्हाला याच्यावर इम्पॉर्टंट सो तिथपर्यंतची लेक्चर बघून ठेवा त्याच्यामध्ये काय डाऊट आले इफ देअर एनी क्वेरी देन यू मे आस्क मी देअर इज नो प्रॉब्लेम आय थिंक रिचा हॅज जॉईन नो Amiya, any doubt? No, sir. Bhushan? No, sir. Sakshi? Sakshi? No, yes, sir. Okay. Shlok? Shlok?
No, sir. ठीक. Then you practice for these all problems. From Monday, yes, we will start. Next topic. So whatever are the questions na in this topic, questions regarding to Gauss theorem and all, personally you solve them all. And if any doubt is there, then those doubts mostly I will be solving at the time of lecture. Or like this doubt session I will take and will solve. Okay, sir. Yes. But for right now, you concentrate for your practice of tomorrow's exam. Wish you best of luck. Sir. Okay. मंडे पासून कुठला टॉपिक चालू होणार आहे आपण थांबत नाही राहायचं सर हा व्हॉट एव्हर गॉस थेरम प्रॉब्लेम्स अँड ऑल इज देअर ना विल कंटिन्यू टू सॉल्व्ह दॅट बिकॉज देर सी चॅप्टर नंबर 1 and 2 दे आर नॉट डिफरंट चॅप्टर 2 इज द एक्सटेन्शन ऑफ 1 In chapter number 1, we are only studying electric field. And now in chapter number 2, we will study electric potential. Understood? And capacitor. So that is very important. So I will need much time for capacitor. VIMPT. So I will not be wasting my time. We will be continuing. Understood? So sir. Shall we start? Yes, hello, anybody was asking some problem or any doubt? No, sir. Okay, cheek. So shall we leave now? Okay sir. Yes sir. Bye-bye. Bye, sir. Bye, sir. Bye. Happy learning. Let's stop. Bye, sir. Thank you, sir. Bye.